Manipur sum Chatnabi Haigadra, Eikhoigi function si, Eikoi Matam Chana Hobungam Dava timing si, Pir Daga, Matam Chada Bakot of Masigi, Kanosi Yam two in the Tue, Masi Eikoi, Samdopagi Matam Yorabra and I the Kanjay, Maramdi, Yamna Chocolaba country sing Mingo and Palabada, Japan, Mudadi, time give Belus, Kimatic Wang, low Moidi. Masi aigi experience ni aigi life ta thengna khiba program khakni aigi event management tawringi matamda election tawdringi da Japan gi function am katang aina sida Imphal da sinjaki Manipur da moine khoi da haibasi mugi time wano pi function si pung amada hawni aduga pung ani da loini hena moina ekhoi da instruction je pibiri ekhoi na jum khalle ko gi sai ji chanabi gi matungina khoi di pung ama haraga pung ani hum da hoba ahum da loini haga mari manga da loiba sigi sum chanabi je sum laibni khoi na sam kanna kari ani kono tawrudaba khanjaludaba aduga khoi na khanaba da pung ama da hawraga pung ani da kamai loiduino ne ga sum khallaga ekhoi thabak sum tawba hawi mogi program je pung ama se tasilaka dore ekhoi thabak se kitang di waliba do mogi VIP sing मैम हाई तारे एम्बेसडर करी करा मैम दो योगशिलक पर होना रे योगशिलक कान से तो कमाई तो क्या कांदा मुझे फम मगर एक ठोकते VIP नहीं करी नहीं है मुझे टाइम तो ये नगर कांदा तबक से नंगरों ना हरगा मुझे चेंज लगा चौकरी था वो कोट पर करी करा मैनेजमेंट वाली बस एक मुझे मेंशन लगा पुंगा में चाप चाना जम हो गई सेकेंड नाम थेंग दे पुंगा में चाप चाना जम हो रहा मुझे प्रोग्राम जब मतंग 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 consequences में हम जी चत्थर मतुंग दा पुंगा नी ताबा मतम से चाप चाना पुंगनी से लोई बिवान सुमाइन मुई टाइम मैनेजमेंट से याम फजन तवे हाइतारे मरम अदुना अखोइना जो अखोइ इशू चौखट पलेबा की मतौ तंबा टाइम के वैल्यू खंगबसिदी अदुई मतम योरबा मतम मांगनदबसे याम फरबरा हाइना आई थमजनिंगे Matamgi ahongba fana laktuna su Eikhoigi Natt-Chatnabi Manghandana ba Eikhoina Honnaba Mathou Tai haina KFN PDG Minister El Susendrona Fongdokre wafamasi mabung tarena senduna pangthokiba ethnic tradition solo dance competition da makok matang tarabasing taramna oktuna mana pibagi thoramda Minister El Susendrona Fongdokibani Palace compound leba government dance college ta pangthokpa ngasigi thoramada Minister El Susendrona hai matamna ahongba fana puraktuna su Eikhoigi Natt-Chatnabi asi Eikhoina Manghandana ba hona ngasigi khunai asida honglakliba fizet chakchagi maung asi Eikhoina miching sangba matam oire jagoi isagi lamdasu mamangaida Eikhoigi ahal laman singna thambiramba saktam adu Manghandana Thamba Mathou Tai Eikhoigi Chatnabi amadi Natt Eikhoina kangadabani mausa lairembina pibiramba Manipurgi fazaba sing asina maram oiraga ngasidi malemgi tourist kaya Manipurda lakpa hengalakli tourist asina lamdam asida lakpada Eikhoina ningthina loinaba ama changi magoida hospitality ningthina utpa Mathou Tai hairasu mahakna makataki mayek oina leijarambudusu loi mai thare khara khatani lehoris madai khara khatani akhoina sigi Chatnabi ne na khangis ahal laman jingda wari dum libiramba akhoi mirol da aude akhoi tungdom mirol hoji de visual adegi recording kai myam leina mathangi tungi mirol da di thoina hanande waro adu haugi ba mirol jing da di larik oina chi oina irambudusu mai thaba da puya mai thaba gi kano da loina mu yaw gi na lo lobo khara du khak natana leitrabani na akhoi chana pathap kaya sing se loino mangi ba haitar adu akhoi thijan belepte akhoi gi chennaw sing yam phai hoji so dum thijan beleptana dum loino mo kan honari adana akhoi gi chali ba khara phangjari ba khara sidisa akhoi semtokpa semjan ba je akhang a heisingda yari gi tana biraga ai tahonjaninge aduna mase dress ki matang ji su ai smai sum ai apel tawjage Thoram aduga mari lenena MLA Thangjam Arun Kumar na hai ngasigi chawkhatlaba matam asida isagi lining laishon isagi Chatnabi leitana hingba haibasi hingna sibaga chap manai Eikhoigi oinadi Eikhoigi ipaipu singna Eikhoigi Natt Eikhoigi lining laishon matik chana thambirami masi ngasigi mirol singna ngak senbagi matam yaure ngasi Eikhoigi Chatnabi da honglakliba fazadaba saktam singasi lehandana ba honaba amasu changi hana leijaramba laifam sing yokhatuna Eikhoigi Natt amadi culture sing kanaba honasi haina mahakna makata